Ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv yuav qhia txog nyiaj rau nej na, hais tias nyiaj no muaj nqis npaum li cas no. Nyob hauv lub ntiaj teb no, ib co neeg lawv hais li no, lawv hais tias nyiaj txawm koj muaj ntau npaum li cas los koj yeej nqa tsis tau nrog koj mus thaum koj tuag lawm, lawv hais no na. Tiam sis qhov tseeb tiag, yog yus tsis muaj nyiaj ces yus los yeej zoo tsis txawv li tus neeg uas twb tuag lawm thiab no. Puas yog li ntawd? Kuv xav mas yog tshaj plaws li ua neeg nyob. Yog los mas nyiaj no koj muaj ntau koj tuag koj yeej nqa tsis tau nrog koj mus, tiam sis yog koj tsis muaj nyiaj ces koj yeej zoo tsis txawv niag neeg uas twb tuag lawm thiab no. Tseeb tshaj plaws na qhov no na. Nqe thib ib mas lawv hais li no na. Nqe thib ob, neeg hais tias nyiaj yuav tsis tau kev sib hlub, nyiaj yuav tsis tau kev hlub. Tiam sis qhov tseeb tiag tiag na, yog yus tsis muaj nyiaj ces txoj kev hlub ntawd yus txawm muaj los txoj niag kev hlub ntawd yeej yuav tsuag zuj zus mus. Txoj niag kev hlub ntawd yeej tsis nrog yus nyob ib txhis. Qhov no yog qhov tseeb los ntawm nyiaj. Nyiaj yeej yuav tsis tau kev hlub, tiam sis yog tsis muaj nyiaj hnub twg ces kev hlub yuav tsuag zuj zus, kev hlub yuav tu mus. Qhov no yog qhov tseeb na, raws li kuv xav na. Nqe thib peb, neeg hais tias nyiaj yuav tsis tau yus tus dab ntub. Nyiaj yuav tsis tau yus dab ntub no na. Tiam sis qhov tseeb tiag tiag na, ua neeg nyob, yog yus tsis muaj nyiaj ces yus pw los yeej tsis tuaj dab ntub thiab no na. Qhov no yog qhov tseeb na npawg, qhia rau nej sawv daws li ntawd na. Ua neeg nyob na, nyiaj yuav tsis tau koj tus dab ntub na, tiam sis yog koj nyiaj tag ces koj pw tsis tuaj dab ntub thiab ntag no los mas na, vim tias nuj nqis tuaj koj yuav muab tsis them, chim tshaib plab yuav muab tsis yuav noj no. Qhov no qhov tseeb na. Ces nqe thib plaub, neeg hais tias nyiaj yuav tsis tau kev noj qab nyob zoo no. Tiam sis qhov tseeb tiag tiag no yog li no, kev noj qab nyob zoo no yuav tsum tau siv nyiaj no na. Yog koj tsis muaj nyiaj koj noj phem phem noj do noj di, koj yuav ua cas noj qab nyob zoo no na. Mas ua neeg nyob yuav tsum tau siv nyiaj mas thiaj tau kev noj qab nyob zoo thiab no na. Qhov no tseeb tshaj plaws na. Mas nqe thib tsib, neeg hais tias yog muaj nyiaj ntau ces yuav ua rau tus neeg ruam xav tias nws yog neeg ntse. Muaj nyiaj ntau ces yuav ua rau tus neeg ruam xav tias kuv yog neeg ntse lawm, vim rau tias kuv muaj nyiaj ces kuv xav ua cas los tau li yom. Tiam sis yog ho tsis muaj nyiaj no ces tus neeg ntse ntse los ho zoo nkaus li tus niag neeg ruam thiab. Yuav cas no, tsis muaj nyiaj ces tseev koj ntse li los mas koj ces yeej tsis txawv niag neeg ruam li tiag. Koj yuav ua cas, koj hais dab tsi luag tsis nyiam koj, koj ua dab tsi luag tsis raws koj qab li rau qhov koj tsis muaj nyiaj ne. Qhov no tseeb na. Nqe thib rau, neeg hais tias nyiaj yuav tsis tau txhua yam. Tiam sis qhov tseeb tiag tiag no mas yog li no, txhua txhua yam yuav tsum tau siv nyiaj mas thiaj tau no na. Yog koj tsis muaj nyiaj koj yuav ua cas tau txhua yam ne? Ib co hais tias nyiaj yuav tsis tau txhua yam no, tiam sis qhov tseeb tiag na, txhua txhua yam yuav tsum tau siv nyiaj no mas thiaj yuav tau. Nco ntsoov nej sawv daws na, mas rau nqe no tseem ceeb, yog li peb yuav tsum tau sib pab txuag peb tej nyiaj na, txuag tiag tiag lawm, kom yus muaj nyiaj, yus ua dab tsi los thiaj tau na. Yog tsis muaj nyiaj ces kev hlub ces tsuas muaj tsuag zuj zus na. Puas yam puas tsav kev noj qab nyob zoo los yuav tsis noj qab nyob zoo vim rau qhov tias yus tsis muaj nyiaj yuav khoom noj noj do noj dig ces yuav muaj mob muaj nkeeg. Tsis muaj nyiaj yuav cas muaj pw tuaj dab ntub na. Tsis muaj nyiaj ces nuj nqis tuaj tsis muaj nyiaj them ces dab ntub los yeej tsis muaj tib yam nkaus li na. Mas qhov no qhov tseem ceeb tshaj plaws, mas nyiaj xwb na thiaj li yuav pab tau txhua txhua yam no na. Ces txuag nyiaj os, nej tsis txuag ces lwm hnub pab tsis tau nej na. Sib ntsib dua, noj qab nyob zoo sawv daws.